I'm Phozi Sanjoko, teaching at Jenny Lowen High Primary School. We have a problem of our learners. They don't have computers. So we need your assistance, Premier, please, to assist us with computers for our learners. Igama lami ngusipho Adam ngumhlali eQonce. Izinto ezindikhathazayo eQonce kakhulu bubundlobongela obukhule kakhulu kwidolophu yethu nongakhathaleleki kwezinto eziziseko edolophini nokubonakalisa ukuthi bonke abantu abaphula imithetho bazibona lena iyindawo abanokwazi utsibatsiba kuyo besenza unothanda. Iyakhathaza kakhulu lonke ingayizomthetho ezingaqiniseka ukuthi ziyajongwa kwaye nokuthengiswa kweziyobisi kuye kwayinto elula. Kubantwana besikolo bafikelela lula ngokumandla kwiziyobisi and iziyobisi ziyaqhuba. Ukuchaywa kwentsango ezikolweni yona nto imandla. Esinothi inkulumbuso binokuyiqaphele lento isithumelela abantu abazothi gqolo ngozokukhangela ukubana abantwana esikolweni bahleli njani kwaye abathengisi beziyobisi akululanga ukuthi bafikelele ebantwaneni. Singayivuyela kakhulu loo nto inkulumbuso into senzela yiloo nto. Asiyazi ke loo nto leyo noba yenziwa kubana abantu abaninzi beswela imisebenzi. Imisebenzi ibalulekile. Inkululeko kungekho umsebenzi ayikho. Inkululeko kuxa wonke umuntu esebenza, wonke umuntu elwazi usapho lwakhe lawulala lutyendweni na. Leyo ke inkululeko esiyinqwenelayo mfethu ingake intswelo-ngqesho iliwe kangangoko. Zizinto ezo ezibalulekileyo ebendinokuthi ndinyathele kuzo. Ndifuna ukuthi inkulumbuso xana isenza isopa yayo ibe kanti iyaziqaphela kwaye iyathetha ukuthi kuza kwenziwa njani kwezo zinto. Enkosi kakhulu.